Ta pral lĕ. Bơ ih anai djơ̆ kơ ih mơ̆n, anai dŏ anai ih ƀu iâu tăm kơ iâu mă ngăn đôč anŭn. Dŏ ta hmâo tơlơi mơ̆n, dŏ ta iâu ka truh đĭ đôč. Mơ̆ yơh. Kâo ƀu thâo ta gih biă ƀu nao, ih khŏm iâu yơh ta pô. Anŭn, ih anai dai lui tơm mă ngăn tơm gơ̆ mơi dŏ mơi yŏng ta ih ƀĕ anai. Iâu mă ngăn ih lui lĕ kâo tơm gơ̆ gleh biă mơ̆n anai, yang min plah wah anŭn. Kâo ngot mơ̆ lĕ. Hă? อะไร อะไร Say my friend. Okay, no problem. I know, I know. It's okay. Try to learn English, okay? So we can talk. Yeah. Wait a minute, okay? Wait a minute. Ê, ƀu thâo arăng ôh, ê. Ê, čư arăng lah, ƀu kŏt arăng lĕ. Kâo lĕ, tơdah ih ngă. Ih lĕ ih khua pơtô, mục sư mơ̆, ih kiăng hiăp tơ̆, ih kiăng ih arăng mơ̆, ƀai tơlơi ih mơ̆. Brat ha, ƀai tơpă, brat ha. Ƀai tơpă Jrai, blŭ kuă čat, kuă put, kơ arăng tơ̆, jak ôh. Djơ̆ lĕ. Khua pơtô khăp kơ ƀing, ƀing phung triu Ơi Adai pơ anai Thái. Ƀai lăng yơh, ih ƀing tơlơi jing sa đôč, tơ̆ anŭn hiam. Tơdah mơnuih tơ̆ anŭn anai kiăng nao, pơ anŭn anai kiăng nao, anai ƀing anai ngă bĕ anŭn. Ngă ngă. Bơ ih, ih nao abih bang yơh, ih jing khua pơtô. Anŭn jing sang Ơi Adai ih mơ̆n, anŭn jing sang Ơi Adai, anŭn jing phung triu ih, anŭn jing phung triu ih mơ̆n. Anŭn, anŭn arăng ngă. Lah ih ngă, kâo anŭn khăp kơ anai đôč, ñu jing phung triu kâo, ñu khăp kơ kâo, anŭn jing ƀing bơli ôh mơ̆ arăng tah. Kiăng čơi gơ̆, gơ̆ bơli ôh. Anŭn kâo laĭ ñu, ñu laĭ, ñu laĭ, ih ƀuh lah ñu mŭt mơ̆ng mang lah. Ñu mŭt YouTube lah. Kâo čŏk mă mơ̆ng anai ta kâo. Kâo ih rup ñu, kơ dŭm rup čang rup yang kai. Yua dah ha, čăk mơ̆n tơlơi ta tă tăn kơ ñu, yua dah ƀuah kơ ñu. Yua dah ñu jing pơtô, phung mă phul ră kơ kâo lăm ñu kơnang kơ ñu, yua ƀơi abih bang ta kơnang kơ ñu, jing ƀing mă bruă Ơi Adai pơ adih, khua pơtô. Kâo lĕ kâo thâo gih hiăp anŭn kâo thâo arăng ta. Ƀuh kơ thâo lĕ. Bơ kâo thâo lĕ. Kâo thâo lĕ Masen anai. Ih mĭn Masen, ih mĭn. Mĭn Masen, ƀiădah anŭn, ƀiădah lĕ Masen anŭn ñu. Ƀu lăp năng pơtô ngă, anŭn, kâo lăp pă, tơdah gih quay mơ̆ng YouTube kơ anŭn. Kơ lĕ mơ̆ kơ lĕ kơ mâo kơ lĕ anŭn. Tơ ƀu kâo hŏ, sa kơ hiăp pơmĭn kâo ƀu thâo. Ri kơ ƀai Thái kơ mơ̆ ñu lĕ khua pơtô anŭn. Kơ sat ih pik anai. Mă khanh, kơ lĕ ih gơ̆ kơ Việt Nam yơh. Kâo lăi lĕ ih sing mlô anai, ñu jing pơtô ñu anŭn. Ñu anŭn luar, luar gơ̆. Ñu anŭn anai. Jai ta. Čô lă čô, čô lă čô ta mơ̆ thâo arăng tah, mia, mia tơ lŏm bĕ, pơkơnang lă bĕ, lĕ ta. Pơmĭn kơ Yuan tơ čuă ngă sat ta. 30 čô, mục sư mơ̆ anai. 30 čô mơ̆. Ačan lă jih. Mơ̆ čai lă. Ƀiădah nao jơnum lĕ kâo ñu kơ arăng lĕ mục sư mơ̆n ñu kơ anai. Ñu pơtăt teh tam tih anai, arăng lĕ mục sư mơ̆n. Kâo dơ̆ng lĕ mục sư mơ̆ ƀuh yơh. Ruai Maya. Ñu ană Mathiu. Kâo ƀiă teh ƀing tam tih. Mục sư mơ̆ ñu. Mục sư mơ̆ arăng lĕ. Arăng lĕ kơ ñu rĕ. Arăng lĕ. Hiư̆m thâo ngă wa ñu, arăng iâu ih nao pioh mông yơh, arăng si ñăt ƀuh yơh. Lĕ ja wĕ nao iâu ma jina sing wĕ nao iâu ma lăm, mơ̆ mơ̆ čang iâu yơh, čang iâu nao. Nao pioh mông mơ̆ lah. Lĕ pioh mông nao lĕ phung khua lăm dŏng čao mục sư, čao mục sư. Ih kơ khua, kơ khua dih. Khua čao mục sư yơh, ƀuh đưt kŏ mục sư. Yơh mục sư pô. Jai thai. Ih lĕ ñu kâo gơ̆ mơ̆ mâo quyền ôh, pô anai, pô anai arăng mơ̆ tŭ ôn lah yŏng kai. Kiăng iâu ma lăp, kiăng gŭt mơ̆ hŏ. Iâu sing gŭt lăm hŏ tơ anŭn lah. Kiăng iâu ñu anŭn lah. Kơi kơ hŏ ƀuh ôh pô anai pioh mông ñu yơh mục sư arăng lĕ. Pơpă pô mục sư pô yơh. Kơ ta lĕ, ta pioh thê thê yang ƀu hmâo thời gian, anai ka hmâo thời gian pioh mông. Ta nao pioh brơi, kơ brơi, ta nao mục sư mơ̆. Yơh, yơh, ih lĕ dih. Kâo ră nao ră lah hŏ, mục sư. Ƀing đaŏ, ƀing đaŏ, ñu hrup mục sư. Kâo ih pô hmâo tơlơi hơdip hiam, pô anŭn mơ̆n ñu yom nao. Kâo tơlơi ih mục sư. Ih hơdip ih mơ̆ lăp ƀu djơ̆ ngă ră tơlơi đaŏ, čih, pơtă pơtăn kơ ta, anŭn kăn lăp năng lăp lĕ ñu mục sư. Kâo tơdah ih jing ƀing đaŏ đôč, ih hmâo tơlơi hơdip hiam, ih thâo luă gŭ, ôn du kơ anai kơ. Tơ anŭn, tơ anŭn yơh arăng respect, tơ arăng khăp. Anŭn jing ƀing đaŏ. Ơi Adai ñu nao pô anŭn mơ̆ ñu khăp. Anŭn. Tơdah ta mục sư, ƀing ta ngă pô ta anŭn. Ñu đĭ tlông adih đĕč ñu, ƀuh lĕ arăng kơ gŭ soh dih lĕ ñu kăn djơ̆ lĕ mơ̆n, mục sư. Lĕ anŭn. Lu lĕ wa ñu anai, jal hluh ñu dih lĕ. Ƀuh, wa ñu, yŏng khua. Čiêm hơdeh anai, čiêm ôh klang čiêm kơdeh gơ̆, khua anŭn, brơi klang, hăng lĕ ñu tôm mục sư lah. Čiêm hơdeh anai, ñu thâo ƀơ̆ng anŭn. Kâo hơdeh kâo lĕ kâo ih lĕ arăng čô dŏ dŏ ñu kâo lĕ ƀu yŏng pap ñu yŏng ah. Ih tơ pơtô ƀing arăng anai, pơtô tơ, ñu yua anai thần học anai, sĭt arăng thâo. Phung hơdeh lĕ ih brơi kơ ƀơ̆ng pur yŏng ah, kâo lĕ. Phung khua kơ ih brơi ƀơ̆ng klang kơ djơ̆. Hơdeh ih brơi kơ ƀơ̆ng klang mơ̆n, khua ƀơ̆ng klang kơ hơdeh ñu ur ñu hia, ñu đom đŏk ñu kâo lĕ. Ƀu hmâo phara kâo lĕ tơlơi blŭ kơ ñu. Kâo khŏm ruah. Hơdeh ih hiăp lĕ hơdeh mơ̆n. Mơ̆n ñu. Hiam ñu kơ sat lĕ blŭ lah. Nao ƀai ñu tui hyu wia mơgit dia. Nơ̆ng ngă. Dŏ mơ̆ djŏ, djŏ mơ̆ dŏ mơ̆ tui, tui dŏ mơ̆. Wia mơgit kơ pơčah mơ̆ lah, mơi lah. Hăng ñu lah. Met mă kôl kơ pơčah mơ̆ lah. Kơ djŏ pơnah kơ dih. Wia mơgit nơ̆ng kơt ñu lĕ, ñu wia mơgit lĕ. Tơlơi đaŏ ñu ƀu lăng tơ ñu. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu, ñu thâo hil ta ôh. Met mă kôl dih ñu hmâo hil. Ñu lĕ ih rai pơ Mi kơ dih, ñu lĕ ih rai nao mă ih jik mă ih hơi, ñu lĕ. Năm tơkê đah kơ arăng. Yua kơ lĕ anai. Sĭt lĕ ƀing ayŏng adơi dŏ pơ Mi, kơdŏng kơnang kơ Yuan ñu jik. Kơ lĕ anŭn. Kơ ta dŏ pơ Mi mơ̆n, ñu ta ƀu kơnang ta pô lĕ, ană biă ta lĕ. Kơnang anai Yuan phiăn jik kơ ta, kơ lĕ anŭn. Ñu lĕ dah anai ih rai pơ Mi kơ dih, ih jik mă ih yơh. Mă kôl anai. Kâo mĭn anai dah. Anai mă lu lĕ mơ̆n phung sang jrao, lĕ ih Jrai, ñu brơi iâu Jrai. Bằng điện thoại anai. Đưm dih mơ̆. Ñu lĕ Êđê, ñu iâu Êđê. Anŭn dih. Nar iâu Nar, mơ̆ng anai lah sang jrao anai. Mă lu mơnuih lĕ dŏ mơ̆ng sang jrao. Hai. Hai. Ñu kơnang ña ih lĕ, ih lĕ mơ̆ng tơña ră, mơ̆ng Việt Nam dih anŭn. Gĕt mơnuih ih. Gĕt tơlơi hiăp ih anai ña ră. Lă mơ̆n. Mơnong ñu brơi mơnong mơ̆n. Jăk mơ̆n. Yua dah tơ đi anai ta thiu. Anai ñu hmâo tơlơi brư̆ brư̆ mơ̆n kiăng kơ lu anŭn. Ta mơi mă brơi ih, tơ đi brơi ih lăng kơ lĕ pă kơ ñu mi. Mơi kă mơ̆ mơ̆, mơ̆ng mơi čin anŭn tơlơi pơhiăp mơi. Jing, iâu phôn anŭn, hmâo phung mă bruă sang jrao. Anŭn. Anŭn ta ƀuh ta mi dih yơh, yua dah ta lĕ ayŏng adơi ta anŭn mơ̆ng hlâo dih anŭn. Anai bruă ta dih anŭn wia mơčăm ƀuh, ta lĕ kơnang kơ Yuan mơ̆ jik hŏ. Mơi mơ̆ng dŏ mơ̆ng Thái anai ƀuh anŭn. Kơ pơ Mi lah UN lah. Yua Mi jik pơ kơ mơi lah. Jik lĕ Jrai lah, Jrai Plơku pham hŏ. Jrai kơ ha, Jrai pham hŏ. Lĕ hiăp phara phara anŭn. Jrai Dak Lak pham anai. Ta lĕ Mi pơ ih anŭn ƀu dŏ ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih, ih lĕ anŭn công an ñu thâo. Pơlih kơ ñu thâo. Thâo tơ ñu công an thâo lĕ. Sang xã, sang xã kơ sang xã ñu thâo. Thâo. Huyện thâo. Huyện. Tơlơi mơ̆n, tơdah gah Plơku anŭn sĭn, ñu dah mơi đơi, čơđai. Anŭn ñu ƀu thâo. Ñu rơp prŏng pơkur đơi, mơ̆ng čơđai ană. Anŭn ñu thâo, sang xã ƀu thâo lĕ, sang huyện ƀu thâo lĕ. Tỉnh, tỉnh kơ hă, tỉnh. Ñu dŏ mơ̆ng tŏng jik anŭn, tăp năng mơčăm yua ñu mơ̆n. Phung gah kơ siu mă brin anai yua ñu mơ̆n. Ñu kơƀah biă thiu biă đơi Jrai ta. Tơpă pơ đơi. Ta lĕ anŭn lĕ rai tơ̆ng anŭn gơ̆ ih gir kar anŭn. Sa lĕ ƀing ñu tương lai, ƀing ñu čơđai ñu hmâo hrăm lu ayŏng ta, đơi tơlơi kâo pô anŭn hrăm Thái dŏ, ană rĭ hrơi, tơlơi Thái kâo thâo lah. Kâo tŭ blơi. Ơ, sa yơh. Gơ̆n biă lĕ. Mơi phrâo ƀơ̆ng anai, mơi phrâo ƀơ̆ng anai. Yơh anai. Anŭn yơh. Ñu sa sang anŏ lah, ayŏng ta ñu, lĕ sang anŏ. Wă lĕ mơ̆n lĕ, kơ anai kơ wă ñu. Sang anŏ, sui thun ñu biă lĕ. Sang mă, sorry. Nhà báo anai pô ƀing nhà báo, ƀing nhà báo, nhà báo Đêga. Nhà báo Đêga, pô sai, năm anŭn wă sai anŭn, năm kơ sai Kur wă sai Kur, năm sai Lao, năm sai Lao, năm plơi Lao, năm čar Lao, sai Lao, anŭn, anŭn. Yŏng anai, đa yŏng anai, nao glaĭ Việt Nam dih, yua Việt Nam khŏ, pơ Lao, ñu glaĭ pơ Campuchia, yang brơi anŭn. Việt Nam ta năp yơh. Pơ anai hŏ, ñu kơ hmâo hră mơ̆ har đu lĕ. Ta anai dih ta, ta anai yơh yơh. Dui, ta glaĭ dŏ. Glaĭ dŏ. Ai ôh, kơ glaĭ dui mơ̆. Ai ôh, glaĭ lah mơ̆ng Thái, năm brơi dih ñu glaĭ. Hă? Ôh, glaĭ yơh. Glaĭ. Anai công an mơi ñu pơsai anai. Mơi yơh. Hă? Glaĭ đơ̆ng čui lah, 28.000 mơi lah. Mơi. 28.000 baht. Glaĭ Việt Nam. Glaĭ. Lian anai ñu kơ mơ̆ lĕ, mă pôm ai, kơ ñu glaĭ. Ƀing ñu glaĭ. Hă? Ñu glaĭ. 5 triệu glaĭ. 5 triệu anŭn, sa ning bơnai anŭn. Ning bơnai anŭn. Ƀu kơ lĕ, kơ lĕ, kơ lĕ. Lĕ anŭn mơ̆ bơnai anŭn răng anŭn mơ̆ yơh ah. Anŭn anai lĕ, ngă anŭn lĕ, ngă anŭn mơ̆, luč lĕ ñu pô đôč lah. Luč yê ñu pô. Răng ñu pô, anŭn pơyê ñu pô đôč. Ih ƀu. Lă mơ̆ yơh dêh, dêh yơh. Tơ kâo pă ƀing dêh dêh kơ anai. Dêh kơ, dêh kơ lĕ anai kơ pơsang anŭn yơh ƀu răng. Ƀu răng lĕ. Ƀu čiu, ta ƀu čiu plông anai, ñu ngă ta. Ta nanao ta ƀing ta anai, ta rai truh laih ta gir yơh tŏ anai. Ta ih mơ̆ ôh plei tơnap nao rai ôh pơ anai. Ih rai pơ anai, ih nao čai ôh. Mơ̆ ngăn đah prăk čang ih lah, ih dưi truh lah. Ta năng đa sĭ, mơ̆ sĭ, bui sĭ, triu pê, ta tê ñu. Ta đa anŭn, ta sang hiăp ta, ană ƀôn sang ta anai. Ih, ƀu mĭn ƀu glăm ôh anŭn, anăm rai ôh pơ anai. Lĕ kơ lah, tha lĕ ƀu hmâo ruih mă pik mă bơning, hmâo teng čai mă jai, mă tơlơi ngă mă ta pô. Ta pô ngă mă ta pô, anŭn rai ta pô mơ̆n, đuaĭ lĕ ta pô mơ̆n. Glaĭ ta pô. Kơ ñu anŭn, khai anŭn ta lĕ ƀing dŏ pơ anai. Phung anai lah, čang mơ̆n anŭn lah. Ta anai yơh. Anŭn lah, lĕ anŭn lah. Ôi, yơh đôč. Mĭn anai ta anai. Bruă lah. Kir yơh, sudah truh lah pơ anai anai. Anai bơni dai, bơni kơ ñu bơni yơh.